warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Hadirat rahimahullah, puji kagungan Maha Suci Allah Rabbul Izzati, puja kagungan Allah Maha Kawasa. Alhamdulillah dina siang dia urang masih diparinan anugerah anu berkasih Allah SWT kekuatan iman sehingga wayana iman dina diri urang mampu melaksanakan rangkaian ibadah. Niatan dina pertemuan ieu hiji niat silaturahim, muka dua niat itikaf sareng talabul ilmi. Insyaallah minimal kutilu niat ieu sepisan fadilah ke urang sadayana. Tapi lamun seumur urang taya niat ieu nilaina naon? Sebab kami amalin yatasawwaru bisul amal dunya wa yasiru min amil akhirah bi husni niyat. Wa kamin amalin yatasawwaru bisul amal akhirah wa yasiru min amil dunya bi su'i niyat. Bahwa bisa amalia nu sifatna dunia tapi jadi sifatna amal akhirat kusabab hadena niat. Jeung loba oge amalia akhirat tapi jadi amal dunia kusabab gorengna niat. Kemudian gitu Allah pada niatan dina pangosan ieu hiji niat silaturahim padilahna urang tos kauningan singsa jalma anu senantiasa mempererat silaturahim Gusti Allah bakal manjangkeun yuswana sarta bakal ngajembarkeun rezekina. Ieu lamun sejak silaturahim. Nu kadua niat iktikaf sebab dari seukur cari kumpul teh urang aya di majelis ilmu, di majelis salim, di masjid, lamun sejak niat iktikaf Gusti Allah bakal mafarinan rahmat ka jalma anu aya di majelis salim sarta makhluk Gusti Allah anu di luhur jeung anu dicai bakal ngetakeun ngapura ka jalma anu memang senantiasa aya dina majelis taklim. Begitu urang sejak niatan talabul ilmi. Kali bukuan tepira teh niat ngan niatnya penting gitu. Lamun taya niat mah taya faedahna gitu. Tadi teh minimal. Nu katilu sejak talabul ilmi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sallallahu tariqan ilal jannah. Kisah jalma anu senantiasa berjalan menuju kajian ilmu, maka Gusti Allah bakal ngagampangkeun jalan menuju ke surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi urang niat talabul ilmi ieu perjalananna bakal ngagampangkeun jalan ka surga. Sabab mencari ilmu zaman kiwari aya ilmu didikan, aya ilmu dadakan. Sambung. Jadi ilmu zaman now, zaman ayeuna aya didikan, aya dadakan. Lamun dadakan tanda tanya akhirna. Nah sabab kiwari ilmu bisa tangan zaman ayeuna mah melalui internet. Tanya Mbah Google, tanya Yahoo. Tapi kebenaran eta wallahu a'lam. Teu dadakan. Mata dadakan mah gampang asna. Gitu. So, mana dadakan insan-insan. Memang tapi bener enggak? Sabab sumbernya itu jelas. Tapi lamun didikan jelas. Didikan melalui perjalanan. Ya urang di bumi ka dieu. Lumayan sabaraha reka hapus kalau urang minimal misal aya 300 reka, 300 jambura dosa, 300 ditaikeun derajat. Tuh. 2 kali lipat. Ieu perjalanan. Tapi lamun melalui internet sabaraha langkah Bu? Saya pelanggan. Jadi daya istilah di hadis bangsa kasih anu berjalan. Nah, berarti di internet, saudara aya wae den tabung. Tapi pertanggungjawabanna ka mana?
Siap bertanggung jawab ke akhirat, mbak Google. Ya kok. Bertanggung jawab siapa? Nulungan orang. Oh. Tapi lamun jelas kami salin jelas ilmuna, jelas sanadna sunanana. Bisa syukuri kedua guru, namanya Ki Muhammad kedua guru, Ki Sanusi kedua guru, Ki Amin kedua guru, Ki Hasim kedua guru, Mbah Turmus terus sampai ke nomor 3 Imam Nafi Ibnu Umar Rasulullah. Jadi lamun salat atau rikon yang berjalan dia ibu lamun nyata menjadi murid dakwah berarti kan 39 Rasulullah SAW gitu. Iya karena ilmu didikan. Jadi lain dadakan. Lu buat dadakan. Jadi memang berat didikan teh. Kudu lempang heula gitu kan. Hadirin rahimakumullah. Eta nu kuatkeun. Jadi niat nu pancegeun niat sok sanajan urang geus kolot can kuy teh. Tong sing apa? Nah, baheula mah budak kana seperti boga budak itu meureunnya. Memang secara biologis, secara pemikiran orang geus riweuh, Bu. Nek ngapalkeun hese, ngapalkeun lamun poho gampang pohona gitu kan. Kalau tentunya jadi hese apal gampang poho. Jadi lamun ngukur karena otak urang jigana geus berat Bu pikiranna sok. Terus kau kumaha? Kita hafalkeun ieu, elek ku incu geura sok. Saogan aju aman. Hese, elek ku incu jeung nama. Jeung budak. Lamun kita hafalkeun berat, kalau kita hafalkeun mah tara kumaha ge. Ngan kunaon atuh urang jalanna. Iwa ku daek kana ka hungkul. Terus gunung kuping mana? Naik nunutan teh, naik turunutan terus semua dang catat. Gusti Allah, melalui para malaikat, melalui para makhluk Allah Subhanahu mentakeun ngampura ke jalma anu di majlis salim. Sok sangga nunutan. Eta tong digeunggeurekeun jalma anu nunutan gitu. Sabab sarua eta ku makhluk dicai lau, di luhur manuk ngentakeun ngampura anu jalma anu di majlis salim miskin. Dia tong digeunggeurekeun anu nunutan teh baik gitu. Eta jelas mah ya aya kahayangna geun bae lah teu bisa beda di maklum geus kolot mah tadi teh gancang poho hese apa sifatna gitu mata tidak ngapalkeun mah geus hese gitu ngan dina penerapan urang kumaha sangat bisa tina ilmu anu ala kadarna teh ya lamun nyaan urang bener-bener nang ilmu bisa asup tinggal ulama besar aya namina Ibnu Hajar, aya Ibnu Hajar al-Asqalani, aya Ibnu Hajar al-Haytami. Namina sami Ibnu Hajar, ngan benten yeuna ahlina. Anjeunna dina nyiswa belajarna nya semangat belajarna usia 40 tahun sampai 80 tahun. Aya di dia 80 tahun? Aya. Nah, 80 tahun. Oh, tinggal Bu. Ibnu Hajar bahwa Ibnu Hajar al-Haytami, Ibnu Hajar al-Asqalani benten keahlianana. Ibnu Hajar al-Asqalani ahli ilmu hadis. Ibnu Hajar al-Haytami ahli ilmu fikih. Nah, ngaranna jadi muncul Ibnu Hajar. Ya hampir sarua jeung paribasa orang Sunda. Ibnu teh anak, Hajar teh batu. Ibnu Hajar. Naon asalna Abdullah namina mah. Nah, jadi gelarna Ibnu Hajar. Begitu aja frustasi kita ngapalkeun teu bisa, kita ngapalkeun ku guruna teu bisa, bingung. Jika urang badannya Bu teu ngapalkeun sok, ngapalkeun dia surat Al-Ghasyiyah jigana teu beres-beres. Frustasi Bu kita ku guruna teu ngapalkeun. Ayeuna ka mana? Hayang nyepi cenah lah. Hayang nyepi Ibnu Hajar lompat ka mana? Ka guha. Di urang da Tuhan dari mana? Saya pernah sebagai di situ aja di Pakar atau di Dago. Begitu aja asup ka guha, nek nenangkeun diri, begitu di duha tafakur. Jadi jalan-jalan teh kudu bernilai. Ibnu Hajar teh asup ka guha bertafakur. Sarua urang ge lamun ka pantai ka mana kudu bari tafakur, ulin-ulin hungkul gitu kan. Tah, Ibnu Hajar asup ka guha merenung
asal mah terus dieur gitu kan hafalkeun akhirna yang bertemu ka gunung gitu kan asup ke gua. Pas di gua mikiran bade tapos teh perhatikeun aya cai di luhur. Celah dipikiran gitu. Lalu jadi bahasa orang kan cikaracak dengan batu lawan-lawan gitu. Tapi Ibnu Hajar gitu Bu. Ieu jigana si batu nu dihandap kakucuran ku cai teh satetes ternyata bisa ngelegok. Berarti pemikiran urang ge lamun saeutik demi saeutik diasah beneran bakal aya tampakna gitu. Nah, sehingga ku prinsip eta Ibnu Hajar ngambil kesimpulan cikaracak dengan batu teh. Jadi urang sarua lamun saeutik demi saeutik dilakoni insyaallah bisa gitu. Nah, karena sabisa-bisa kudu bisa insyaallah bisa. Kan lobana loba atuda urang mah. Atuda sibuk, atuda geus kolot, atuda ngurus incu mah atudana, kan proses pembelajaran teu muncul. Proses pembelajaran susah. Eta. Tapi lamun urang jika Ibnu Hajar juga bisa. Apa orang cikaracak dengan batu lawan-lawan dulu tapi diterapkan di kehidupan supaya orang ada berat cikaracak. Punya, jadi lamun ditangkapakeun siap tuh. Ini berat ya. Jadi nama susuratan dina juz amal lah ulah kan ieu. Dina perbandingan aja yang incu seberapa persen kelebihan incu gitu. Tapi lamun diga Ibnu Hajar dina usia 40 tahun semangat belajar, dina usia 80 tahun jadi mujahid. Nah, kalau diga gitu kira udah bisa gitu. Kamu orang anak geus dipantau, geus dibantu ku layanan internet gitu. Lamun memang bener-bener tinggal komunikasikan emang internet ya hukumna. Sodorkeun ka ustaz. Ieu abdi meunangkan di internet tentang hukum ieu, tentang ayat ieu leres teh. Da kitu Bu. Lamun ayeuna urang misal kajian melalui internet, kamu eno kan bersaing jeung budak. Budak ge bermain internet online, urang ge sarua jadi kan konfirmasikeun Bu. Ieu leres teu dina internet. Saluju teh jeung realna tadi teh didikan jeung dadakan teh. Sabab ayeuna Bu, lamun urang teu ngarti bakal fokus ka internet anu teu jelas mana anu bener, mana anu salah. Lamun kan urang teh bisa klarifikasi dina kondisi ayeuna. Mungkin wae jadi muncul aliran radikalisme. Muncul wae berbagai permasalahan anu nimbulkeun urang teu nyaman akidah urang sadana. Sementara akidah urang sadana ya anu kudu dibenerkeun. Jadi kuatna jalma iman, kuatna jalma Islam hiji salimul akidah, kudu kuatna akidah dina berbagai permasalahan. Kedua, kudu sahihul ibadah, benerna dina ibadah. Bukan hiji sahihul akidah, bener kenalan. Yakin kan urang ka Gusti Allah. Syahadat urang sadana asyhadu an la ilaha illallah. Kumaha yakin can asyhadu an la ilaha illallah urang? Yakin. Maknana atas yakin. La ilaha ayat sabaraha Bu? Ayat sabaraha lapan? La ilaha illallah. Opat. Ieu makna la ilallah. La teh dieu la apal nama la. Atosna naon? Tidak. Teu aya. Ilaha artinya Tuhan pangeran. Awal. Ilah kecuali angin. Allah. Maksudnya apa Bu? Tiada Tuhan selain Allah sama terjemah. Ilaha kan naon? Ilaha itu anu diagungkeun, anu dikedepankan. Teu aya dia anu dihareupeun, anu kudu didahulukeun. Ilah kudu Allah. Kira-kira pengakuan la ilaha illallah antara undangan Gusti Allah jeung undangan makhluk, urang miheulakeun mana? Sok miheulakeun saha?
ngong adan undangan saha adan Allah. Aya panggilan lain HP atau tontonan sok nyalakan saha jadi lamun aya kita masak ku batur keur terang ngong adan sok nyalakan saha masak. Berarti lapan la ilallah atau 100% aja. Jadi syahadat urang teh masih kena berat gitu. Ya. Tapi la ilallah teh berat. Ngomong ada wae kedua dan can komat. Nah, berarti aya istilah gitu. Kan nonton TV karek adan tanggung kan iklan lah misalnya 5 menit deui kan iklanna. Beres kana iklan. Talamun gitu betul makna la ilaha illallah can aya can sampurna dan karek iman dina lisan tapi kurang can dina perbuatan can merenah gitu ieu berat gitu. Jadi kudu mah selaras hartina iman ari iman teh naon iman yakin terus nanti arti iman teh percaya. Terus nanti definisi iman teh naon? Mahwal iman, naon iman? Tasdiqul bil qalbi wa qalu bil arkan. Eta iman Bu. Jadi iman teh tasdiqul bil qalbi, benerkeun ku hate. Tasdiqul bil qalbi wa qalu bil arkan diaplikasikan ke kehidupan. Jadi lamun aya pengakuan dina lisan ku karek ucapan. Lamun can aya aplikasi dina kehidupan, bocan aya iman. Artinya urang bener dina tapi sekuler dina kehidupan. Lamun masih kena sekuler dina kehidupan berarti imanna masih tanda-tanda. Sekuler. Contoh tukang dagang. Di masjid, di pengaji salim iman aku. Tapi begitu terjun dina perdagangan, ngurangan timbangan, ngurangan meteran, berarti naon sekuler dina perbuatan. Encan aya iman tadi teh definisi iman. Tasdiqu bil qalbi wa qalu bil arkan. Benerkeun dina hate jeung diaplikasikan di kehidupan. Para pejabat misal boga kedudukan. Ayeuna ku kopi loba kan kasus-kasus bansos naon. Nasabna bener dina ucapan tapi sekuler dina perbuatan. Kalau masih kena sekolah ada perbuatan berarti imanna masih kena tanda-tanda tadi teh la ilaha illallah jan bener lafaz la ilaha illallah. Eta encan asyhadu anna muhammadar rasulullah encan rek asyhadu an la ilaha illallah encan asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi makna syahadat ieu beratkeun kana urang. Berarti urang karek pengakuan. Otak ulah aneh lamun aya istilah identitas KTP unggul. Lalu identitas unggul KTP udah buah-buah udah termasuk di jerona Bu. Karek tasdiqul bil qalbi ngabenerkeun tapi can afalu bil arkan. Artina laisa iman bitahali wala bitajali walakin iman ma waqara bil qalbi wa qalu bil arkan gitu. Jadi laisa iman bitahali iman dan musyukur kiasan. Wala bitajali lain penampakan unggul. Berarti walakin iman ma waqara bil qalbi sesuatu yang terbesit dalam hati wa qalu bil arkan dan diaplikasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Jadi kita berbicara iman. Jadi berat betul-betul. Karek ngakukeun urang jalma iman. Sehingga bagja jalma Islam leuwih bagja jalma iman, leuwih bagja deui jalma anu Islam, iman, ketilang ihsan. Oh, jadi Islam bagja, leuwih bagja deui jalma iman, leuwih bagja pisan jalma anu ihsan. Jadi penerapan orang sebenarnya endingnya dina ihsan. Lain pengakuan Islam, lain pengakuan iman, tapi kudu bener-bener di ihsan. Ari ihsan anta budallah annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarah. Jadi bener-bener lamun salat nyambung khusyukna sehingga di surat Al-Mu'minun qad aflahal mu'minun lana alladzina fi salatihim khashi'un.
bagja pisan jalma anu iman nyata anu mampu khusyuk dina salat. Kira-kira urang khusyuk can di salat. Ada khusyuk teh naon? Khusyuk teh naon? Khusyuk teh naon? Khusyuk teh fokus. Atau tingkat naon? Bisa ada tingkat naon gitu khusyuk. Kamu urang hoyong salat khusyuk teh Bu. Khusyuk teh naon? Nya hoyong teh naon khusyuk teh? Fokus atau nyaon khusyuk teh? Khusyuk teh Bu nyambung. Lamun istilah ayeuna mah connect. Lamun aya kuota atau ieu connect. Ieu istilah ieu mah gampang. Jadi khusyuk teh connect. Nyambung. Aya budak misal Bu, urang teh salat budak di kadang urang. Kira-kira model gitu orang bisa khusyuk enggak Bu? Tak lama orang terkonek ke Gusti Allah, terkonek berarti khusyuk. Tapi lalu memang nyambung ke Gusti bisa khusyuk. Artinya tinggal nyambunglah ke Gusti Allah sebentar. Jadi ente sifatnya kegangguan tuh ku makhluk. Makhluk menang ngaganggu, tapi konektivitas ke Gusti Allah bisa nyambung. Beda jeung fokus dalam fokus syukur nya bisa wae berubah. Tapi lamun nyambung ke Gusti Allah teu kalah tu makhluk. Masih ieu rada ieu Bu, bisi teu ngarti bahasana ya. Jadi khusyuk teh nyambung. Lain fokus syukur, lain fokus hiji salat. Hiji perkara tapi nyambung ke Gusti Allah, kan fokus ke Gusti Allah. Perbedaannya kieu. Rasul salam nalika salat tiba-tiba incuna, saha incuna teh? Hasan Husain. Tah, hiji we Hasan. Keur salat malum budak teh punya budak incu kaki kan resepnya agak lentoran kumaha gitu kan. Rasul salam keur salat incuna kumaha diangkon ngagajleng ka tonggo Rasulullah sallam. Itu kan hadisnya punya. Rasulullah tersujud, ke ruku, tersujud, injuna nangkot lah. Kira-kira Rasulullah kondisi kita khusyuk tak Bu? Ya perbandingan dengan orang. Lalu orang ke sholat, injuan lah untuk gak inju, udah. Si inju teh agak buruk Bu. Kira-kira anak orang disingkatkan si budak teh, alik sekali dikepeskeun kalau gitu. Sabab orang ke sholat ke Allah. Nah dikepeskeun atau diantepkeun? Orang yang gambaran. Kira-kira kondisi gitu hati orang nah konsentrasi ka incu anu aya dina tongong atau orang ya mah keur nyambung ke Gusti Allah atau diantep ka situ. Tahu setengah-setengah kira-kira. Nah buyar kurang sama konsentrasi. Aduh ya uncu tadi kada tahu segala. Nah dina kitu kan. Satu sisi orang ke salat menghadap Allah, satu sisi incu nangkot gitu kan. Nah incu dikepeskeun terus hati orang masih bisa nyambung teh. Atau nepot lulaknya nih bisa coklat atau bisa ngagubrak mah. Kalau mahusu cina. Nah, berarti lamun mahusu berarti hartina husuna berarti dia. Fokus sholat, fokus connect, nyambung. Berarti dia definisi husuna. Jadi kumaha carana dia? Jadi kondisi gitu Bu, ngaranna husu teh nyambung. Jadi sok sanajan orang nyecingkeun incu, tenang cicingkan incu mau, cicingkan.
Sabab Rasulullah SAW cicing. Tapi nyambung manana ka Gusti Allah Taala. Ina musuh. Jadi entah langsung lamun memang orang terpaksa misal kudu ngageser ke si incu, kira-kira hati bisa nyambung. Incu bisa salamat, hati orang tetap bisa nyambung. Ya berarti ya kira bisa. Ya tingkatan iman Bu, ihsan teh Bu. Jadi gitu. Jadi lawan terpaksa kedua geser incu. Berarti kumaha sangka tapi hati tetap nyambung. Ya nerapkeun musuh. Berarti gitu. Tapi lamun begitu orang konektivitas, connecting na orang terputus misal salah, berarti dia tayang dari musuh. Dina sujud misal. Artinya sok sanajan orang misal teu apal hartina, apal bu artosna salat teh. Sekedik. Kita kira-kira nu sekedik kita bisa dina perbuatanana Bu. Anu kudu dihartoskeun terjemahna minimal rukun kauli. Sabab dina salat aya rukun kauli, aya rukun fi'li. Rukun kauli jumlahna aya kauli aya 5, rukun fi'li aya berapa? 13. Iya Bu. Iya mah terus ditawar Bu. Rukun kauli aya 5, rukun fi'li aya 8. Jumlahna 17. Iya, itu bisa ditawar ya mah. Rasulullah jika gitu, kudu bisa fokus, kudu bisa benar-benar dina 13 rukun. Jadi 5 rukun kauli, 8 rukun fi'li. Urang teh diharapkan bisa usutnya dina eta Bu. Rukun kauli teh naon? Rukun kauli anu diucapkeun. Rukun fi'li anu digerakkeun, diperbuat. Ya kudu bisa ditawar ya mah. Lamun anu 13 ya teu aya teu sah salatna. Ieu karek rukun can kana syarat. Ya rukun. Sancan rukun kudu bener syaratna. Ada sarua teh Bu rukun jeung syarat. Bener nya? Aya rukun teh naon? Ada syarat naon? Syarat. Aya syarat salat, syarat wudu, syarat sah, aya rukun. Jika fardu lah bisa dina wudu. Aya fardu wudu, aya berarti Bu. Fardu wudu aya genep. Ada syaratnya seperti hah? Dapat. Sabab dina hiji ibadah kudu hiji syaratna terpenuhi, 2 rukunna terpenuhi. Lamun syarat yang rukun terpenuhi, masa Bu percuma. Bahasa orang mah capek gawe teu kapake. Jadi syaratna kudu terpenuhi, rukunna kudu terpenuhi. Ada syarat naon? Syarat digaya persyaratan masuk SMP. Nah, aya persyaratan. Aya kewajiban. Misal, syarat masuk SMP bla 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 bla. Tuluy kewajiban ya bla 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 bla. Begitu. Antara syarat yang kewajiban sama itu. Jadi lawan benten syaratnya naon? Sesuatu kewajiban anu harus dipenuhi di luar pokok dari suatu masalah. Eta syarat. Lamun rukun sesuatu anu harus dipenuhi yang tidak akan sah kalau tidak terpenuhi. Jadi eta bedada rukun aja jeung syarat. Misal nek salat, syarat salatan Bu. Nah, harus suci. Suci dari hadas besar dan kecil. 2 suci dari najis. Nah, ini ada belum Bu. Ini ada belum masuk salat. Kita belum ke sholat, tapi harus dipenuhi. Jujur sholat tapi orang tak buka wudu, sah Bu. Berarti itu suci dari hadas kecil atau besar dan besar itu harus dipenuhi. Sebab begitu masuk ke sholat, ketika itu tidak terpenuhi, tidak sah sholatnya.
najis. Udah suci, udah wudu. Kalau jinabat udah mandi jinabat, mandi gajah. Udah wudu. Tapi airnya nempel dina tilu hal. Sebab harus suci najis dari tilu hal. Apa yang suci? Satu, tempat. Dua, pakaian. Tilu, suci hadas, tempat. Tilu, tempat, badan dan pakaian. Itu ada tilu hal kan? Tapi salah satu ayat najis. Santet. Ini belum masuk ke sholat. Terus syarat sholat apa lagi harus? Menghadap kiblat atau menghadap barat? Hati-hati. Kalau menghadap kiblat berarti harus ke kiblat, bukan ke barat. Lain ke kulon. Mantap koreksi. Bumi kurang ya. Yang harap ke mana? Yang harap tempat sajadah teh. Lamun yakin orang kudu yang hadap ka kulon, berarti ka mana arahna? Ka kulon. Beda Bu Awas. Yang hadap ka kulon jeung hadap ka kiblat. Hati-hati. Ke Bandung ya, Bandung Cigaga. Kopeli dan sekitarnya. Parasari. Beda Bu. Antara menghadap ke barat dengan menghadap ke kiblat. Lamun urang aya globe, aya peta tinggal ke posisi Bandung. Cibiru. Lamun maka globe peta Bu, lempengkeun ka barat. Ka Bekah teu? Henteu Bu. Kumaha tuh? Kondisi ikat karek syarat gitu. Jadi lamun urang ngarep ka kulon, teu sah salatna. Sabab lain ngarep ka kiblat. Kiblatna mana? Kiblat urang salat mana Bu? Kiblat urang salat ke mana? Ka kulon ka Ka'bah. Hartina lamun di Bandung lempeng, anggap ieu kada teu lempeng. Ieu teh teu lempeng ka Mekah Bu. Awas, posisi Bandung ieu. Posisi Bandung lamun ngadep ka kulon, kita lamun dilempengkeun itu Bu, urang mawa ieu tali lah. Sok tali gusur di Cigaga ku pada itu ka Bekah. Ka kulon. Gusur benang, tarik benang. Di Cibiru lurus. Lempengkeun ka barat. Eta moal tepi Bu. Moal tepi ka ditu, ka Mekah mah, moal tepi ka Masjidil Haram. Kumaha tuh? Katepina ka mana? Uzbekistan, dulu kemana? Nu Hararida, nu mana pula? Negara Hida, kita Chili, kan itu lah. Perancis, kan itu lamun urang lempeng. Arah sholatna. Tapi lamun ka Mekah kumaha? Wayahna. Nah, posisi aya di bujurna, lain bujur bahasa Sunda wae. Nah, arahna Bu, rada nyengkong Bu. Nyengkong 25 derajat, 11 menit. Artinya udah nyengkong Bu. Lalu orang nyarpak belum bisa. Rada nyengkong, lalu arahna ka Mekah. Jadi lamun dia ka Chili, negara Chili, tuluy ka daun, hideung teh naon? Afghanistan, naon? Afrika. Jadi lamun lempeng ka Afrika Bu. Tak lempeng ka Afrika, Mekah mah posisinya Bu, rada nyengkir katuh urang hadiah. Ieu posisinya jadi ieu Afrika, ieu Mekah. Mekah titik sentral di Ka'bah. Salat. Artinya urang kudu nyengkir cantik. Ulah dilempengkeun. Tapi teh lamun lempeng ka Afrika. Jadi Mekah mah gitu nyengkir. Awas, sudah nyengkong. Jadi lamun urang salat di Bandung, tempo ieu posisi bangunan, ka mana teh lempeng teh. Lamun arahna bangunan teu sada nyengkong mah kiblat. Teu naon, teu ngaroba. Tapi lamun memang rumahna lempeng ka arah mata angin, timur, barat, utara dan selatan, wayana udah nyengkir. Sabab ini adalah merupakan salah satu syarat salat. Kalau tidak terpenuhi syarat salat menghadap kiblat berarti tidak sah salatnya. Ini belum masuk ke
ke sholat, baru persyaratan. Apa bu 25 derajat? Kumaha? Rada nyengkong kana ulah nyengkong teuing. Jadi apa pun nyengkong nanti 25 derajat. Lamun setengahna sabaraha? Arah matangin total sabaraha 100 derajat tuh? 360 derajat. Nah, ini arah suruh matangin. Diambil untuk kota Bandung itu 25 derajat dari bujur. Bujur bahasa Sunda. Nah, itu. Jadi nyengkong busur. Betulnya bujur. Nah, jadi nadanya contoh Nabi salah soalnya. Nah, ini nomor iya, ada betul. Nyengkong. Ulah. Misalnya ulah lompokan itu tapi 25. Tapi 45, banyak 25. Nah, makanya ini harus ada kalibrasi. Jadi harus ada kalibrasi. Jadi masjid ataupun mushola di rumah harus ada kalibrasi. Harus ada kalibrasi kiblat. Jadi radanya kamu sekedik bu, udah di lempeng ya. Sabab lamun sholat lempeng ke arah barat, berarti nujuna kanu haran hideung unggul, negara hideung gitu kan. Nah, Afrika, tapi lamun nyengkok arana ka Mekah Masjidil Haram. Ya, kayak syarat gitu, syarat sholat. Ya harus terpenuhi itu. Beda kalau memang kondisinya tidak tahu. Orang kemana nyaba bingung udah. Nah, ini beda permasalahan. Dan nama di Cibiru terbingung kan? Apa itu arah mata? Bagaimana menggunakan kompas? Hati-hati. Kalau memang menggunakan kompas, pandang, hati-hati. Boleh menggunakan kompas digital atau kompas, itu harus jauh dari hal-hal yang mengganggu terhadap kompas. Kudu jauh bu, misal. Tidak bisa yang namanya seorang ya, pakai misal kompasnya di HP, guna di HP nabu, gitu. Ya salah bu. Untuk menentukan arah mata angin. Kenapa? Harus jauh. Sebab kompas itu tidak boleh ada yang mendekati yang mengganggu terhadap aktivitas si panah arah mata angin. Nah besi. Jadi lamun misalnya dia kompas pakai HP lah misalnya bu, apa tuh? Karena di HP aja kompas. Ini jangan berdekatan kepada besi. Kenapa? Sebab besi ini ada arus magnet. Karena kompas kan hanya menggunakan magnet. Magnet ketika bertemu dengan besi maka akan menjadi perubahan. Jadi wayahna bu. Atau ada benda-benda yang dibawa di baju. Hati-hati. Misal ayah naon bawa naon lah gitu. Mengandung mengganggu terhadap aktivitas si magnet. Sebab itu hanya magnet itu untuk menentukan arah beliau. Nah, jadi kalau menggunakan kompas di HP jauhkan dari itu. Memang sekarang bisa mengarah arah kiblat atau matangin dengan kompas. Sebab itu hati-hati jauhkan dari yang mengganggu. Malah termasuk kalau yang bagus kudunya jika ada kudu taranya kudu jauh pisan. Kalau urang bisa emosi coranya dia. Itu berat tuh. Kan rada jauh lah. Kalau menggunakan kompas di HP. Kenapa? Sebab di HP pun juga ada chip dari besi. Hati-hati masalahnya. HP sendiri itu ada chip dari besi. Makanya keakuratan pun juga harus dipertanyakan. Hati-hati aja. Minimal lah ada chip beberapa komponen di HP itu yang unsurnya besi juga mengganggu. Intinya mah jauhkanlah hal-hal mengganggu terhadap kalibrasi daripada kompas itu sendiri kalau memang di HP. Minimal barang-barang kalau memang menggunakan arah mata. Sebab ini ada syarat-syarat. Kalau syarat tidak terpenuhi, mau diterima bu. Soal 3 orang enak. Masukkan budak ke sekolah 4 genep misal. Persyaratan jarak misal harus 1 kilo. Kurang 2 kilo diterima mau bu SMP. Berarti ditolak. Harus ada ijazah. Lamun terbuka ijazah kita diterima mau ijazah sampai.
mau ijazah SD bisa mau terima. Itu adalah sesuatu yang harus dipenuhi sebelum masuk pada pokok permasalahan. Sama Bu, soal ini demikian. Kalau syarat-syarat yang tadi suci misal, kemudian menghadap kiblat, suci dari najis tidak terpenuhi, tidak akan bisa masuk sahnya dalam ibadah. Sama halnya ketika persyaratan misal domisili, harus ada ijazah SD mau ke SMP, tidak akan bisa masuk ke SMP kalau memang syarat tersebut harus dipenuhi. Demikian juga dalam hal ibadah, hal-hal terus harus dipenuhi. Ini baru menunjang terhadap prosesnya suatu ibadah, diberatnya. Karena wayahnya dipelajari terus dengan ilmu, kuatkan pemahaman baik itu keilmuan tentang rukun sholat, syarat sholat, biar benar sholatnya. Ini belum kepada permasalahan yang tadi itu yang khusyuk. Oke, kembali ke khusyuk. Jadi khusyuk itu adalah ada connecting, ada sambung antara hati kita kepada Allah Subhanahu. Nyambung itu bagusnya memang tahu makna. Sebab sholat artinya doa. Ngarana doa berarti kudu kaharti. Kan definisi sholat adalah doanya. Sholat artinya doa. Lamun doa berarti kudu paham. Ai doa tanamu. Doa tanam. Kahoyong. Lamun kahoyong berarti kudu paham kan. Udah misal aya budak ka urang minta uang. Bang minta uang. Kan paham anak itu mintanya uang. Kita pun juga suka orang tua apa berarti minta duit berarti dikasihna uang. Paham. Kalau sholat diartikan doa, ya memang bagus itu harus tahu artinya. Sebab itu adalah doa permohonan. Jika orang kan dina duduk di antara dua sujud bacanya, nabu Rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afani. Kira-kira lamun di mana itu kan doa permohonan. Lamun teu apal permohonan jika budak ingin tanah atau kita tepukan orang itu tepuku kita tanah budak tanah ini dah tepuku. Nah, sholat pun demikian. Kita pun sholat Rabbik firli Allah ampunilah dosaku. Warhamni fi kawalas abdi ya Allah. Wajburni tamalan kekirangan abdi ya Allah. Warfa'ni angkat derajat abdi ya Allah. Warzuqni paparinan abdi rezeki ya Allah. Wahdini tuduhkeun abdi kana jalan lempeng ya Allah. Wa'afini sehatkeun abdi ya Allah. Wa'afani sareng hapunten abdi. Ikan hartina dina salat. Nyenta ka Gusti Allah Taala. Lalu urang anu nyenta budakna teh kalau teu ngarti salah macana nya salah hartina buat. Dan entah itu rukun kauli kudu bener rukun kauli ge. Sebab menentukan bener jeung teu doa. Allahu Akbar. Ulah Allahu Akbar. Salah. Rukun kauli itu kan 5 teh hiji namun. Takbiratul ihram, ucapan takbirna. Jawab. Jadi rukun kauli 5 hiji ucapan takbiratul ihram. Kudu bener. Lafaz Allah jeung akbarna nyambung. Teu bisa diganti ku sifat lain. Asmaul Husna nu lain teu bisa diganti ku takbiratul ihram. Asmaul Husna seperti itu 88. Memang asma nama Allah yang terbaik, tapi tidak bisa digantikan takbiratul ihram dengan asma yang lain. Allahu Somad. Teu bisa. Walaupun asma adalah termasuk sifat daripada Allah, Asmaul Husna. Teu bisa kan Allahul Azim, Allahul Aziz. Teu bisa kan? Itu kudu benar. Akbar barna kono. Ulah Allahu Akbar. Salah gitu. Berarti rukun kauli kudu diperbaiki. Rukun kauli hiji bacaan takbir awas, bacaan Bu. Bacaan takbir bukan angkat tangan. Jadi kumaha? Bisa aja Bu Allahu Akbar tenang. Allahu Akbar. Tenang. Yang penting ucapan Allahu Akbar. Sebab itu adalah rukun kauli. Harus ucapan. Satu bacaan takbir 2. Rukun kauli tenang.
bacaan Al-Fatihah. Harus diucapkan. Temenan dina hate. Karena dina hate lain bacaan. Karena baca diucapkan oleh lisan dan terdengar oleh telinga. Minimal terdengar telinga sendiri. Wayana bu, kudu kopi. Al-Fatihah kudu benar nih. Bacaan Al-Fatihah mulai Bismillahirrahmanirrahim. Tasdidnya ulah dikurangan, ulah ditambahan. Bismillahirrahmanirrahim itu benar. Sebab lamun salah dina pengucapan rukun qauli, terutama dina Al-Fatihah, ayat ya kana bu dua ya kana bakal salah artinya bu. Jika orang lamun salah pengucapan, bakal salah maksudnya. Sarua rukun qauli lamun salah pengucapan, bakal salah maksudnya. Jika bahasa orang salah pengucapan, itu bener macana teh. Padi dimakan tikus dengan padi dimakan tikus. Kira bu sama tuh artinya. Benarnya padi dimakan tikus sama huruf nama. Padi dimakan tikus. Jadi padi dimakan tikus. Gimana? Berarti padi dimakan tikus sama. Itu. Juga Sumantau pada namanya. Urang Sunda bager. Urang Sunda bager. Kami itu harus ngomong. Urang Sunda bager. Urang Sunda bager. Kan benten. Maksudnya tuh. Ini akan merubah terhadap makna. Iya kana budu wa iya kana stan harusna mungka Gusti Allah ada ibadah sareng mungka Gusti Allah ada nyungkan pitulung. Iya kana budu wa iya kana stan. Tapi lamun jangan mengucapkan iya kana budu wa iya kana stan mungka salat panon poe ada ibadah sareng mungka salat panon poe ada nyungkan pitulung. Tuh. Nan pilihan Bu. Iya kana budu wa iya kana stan sareng iya kana budu wa iya kana stan. Nah mengambil kana tasdid jeung panjangna. Iya kana budu wa iya kana stain. Jadi ulang entar itu ya digelong apa? Ulang Ar-Rahman iya kana budu iya kana stain ketiga gitu. Ke bakal ngarubah artina. Sabab lamun iya kana budu iya kana stain tanpa tasdid jeung panjang mung ka salat panon poe abdi ibadah bayar debu. Tujuanna urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tapi teu make tasdid, teu make jeung ilmuna teh ya. Teu make tasdid jeung dipanjangkeun hartina jadi nyembah kapan poe ngentap pitulung kapan poe jalma anu nyembah kapan poe karena agama naon bu? Orang mana? Orang Jepang. Jepang banyak ibadah kapan poe sehingga lambang dina bendera nang buleun ketika kapan poe kang muncul karena itu. Jadi orang mantap kudu benar iya kana budu wa iya kana stain. Muka Gusti Allah kula abdi ibadah sareng muka Gusti Allah abdi juga pitulung. Hati-hati Bu. Iya benerna kudu bener dina ucapan rukun qauli teh ya. Iya kana budu wa iya kana stain. Ihdinas siratal mustaqim. Awas. Jadi sama Bu. Jadi diperbaiki deui baca Al-Fatihahna. Rukun qauli teh tadi nu lima teh hiji takbiratul ihram ucapanana, dua baca surat Al-Fatihah, tilu nani Bu. Nu kudu diucapkeun teh? Surat bukan rukun. Surat selain Fatihah. Itu kudu diucapkeun, kudu dibaca. Itu wajib. Ini harus dipenuhi. Jika tadi doa iftitah itu wajib, tidak mah sunnah. Ini batas minimal. Jadi batas minimal yang harus dikerjakan ketika kita sholat tuh rukun aja, rukun pilihan rukun nu 13 teh. Rukun qauli, rukun fi'li eta kudu perbaiki mah. Terbaik sunat malah gitu. Artinya kudu bener-bener dina rukun qauli, rukun fi'li teh. Hiji rukun qauli bacaan takbiratul ihram, dua bacaan Al-Fatihah, tilu bacaan tasyahud. At-tahiyyatul mubarak kudu bener Bu. Silakan versinya macam beda-beda. Mau at-tahiyyatul mubarakatus salat thayyibatul lillah atau versi yang kedua at-tahiyyatul lillah wa salatul lillah al-mubarakatul lillah. Silakan. Ada 3 versi. Versi mana teman? Bener kebenaran oke, yang penting mah baca eta tasyahud.
Silakan. Ngan tadi teh kul bener tasdidna at-tahiyyatul mubarakatus shalawat bener. Nu hiji deui pasir kadua sarua at-tahiyyatu lillah wassalawatu lillah wat thayyibatu lillah silakan. Tasdidnya benar sebab kan merubah kepada arti. Dan ketika merubah arti akan merubah kepada pemahaman. Kenapa ada orang mohon maaf ini sunat tapi karena saat pemahaman teh keur ngajina nunutan berata kumaha jadi bisa merubah yuharrikuha dengan yuharrikuha karena Rasulullah yuharriku as-sabi kabuktian Rasulullah ngobahkeun telunjukna yuharrikuha ngobahkeun yuharrikuha ngobah-ngobahkeun dikit punya yuharrikuha ngobahkeun yuharrikuha ngobah-ngobahkeun sehingga aya nu asyhadu an la ilaha illallah ya asyhadu an la ilaha illallah sabenaon teh yuharrikuha bedana naon asli tapi manana sama enggak beda yuharrikuha merubah menggerakkan yuharrikuha menggerak-gerakkan gara-gara naon asli orang sing bener at-tahiyyatu tadi kan sama kan iya karena berubah iya karena setengah akan merubah mana itu boy perkauli tilu opat naon salawat Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sama saja minimal itu mau yang lengkap silakan tambahan dengan salawat Ibrahimiyah nah itu lebih panjang lagi terakhir salat nah itu 5 rukun kauli itu harus dipenuhi tidak mau tidak karena termasuk rukun kauli harus diucapkan jadi assalamualaikum harus diucapkan assalamualaikum silakan paling pendek yang lengkap assalamualaikum warahmatullahi itu tidak menambah wabarakatuh wabarakatuh ada dalam sholat jenazah dan juga sholat gaib yang tambahan wabarakatuh sholat biasa mah assalamualaikum warahmatullahi segitu nah, itu rukun kalau gitu udah ucapkan assalamualaikum awal. Beda dengan assalamualaikum. Lamun assalamualaikum jawabannya naon? Tuh nya. Awas hati. Urang mesti salah Bu. Assalamualaikum jawabannya naon? Waalaikumsalam. Lamun waalaikumsalam hareupna kudu mah assalamualaikum. Lamun assalamualaikum engke jawabannya waalaikumsalam. Lamun ngucapkeun assalamualaikum jawabanna naon? Waalaikumsalam. Maksudna timbul diharap da Bu. Assalamualaikum. Kasalamatan keur anjeun aya naon? Aya alif lam. Ngaranna alif lam naon? Alif lam ma'rifat. Dalam ilmu tajwid alif lam samsiah, dalam ilmu nahwu sharaf alif lam ma'rifat tertentu. Misal tadi saya ke awal assalamualaikum keselamatan untuk ibu-ibu atau ibu bertemu dengan ibu bisa assalamualaikum keselamatan untuk ibu ini tertentu coba dah alif lam ma'rifat maka nanti pun juga ketika menjawab ibu demikian tertentu juga waalaikumsalam harus menambah alif lam ma'rifat jadi ulah waalaikumsalam berarti naon menghilangkan alif lam ma'rifat oh dalam tinggal dina WA assalamualaikum waalaikumsalam hari itu sebager mereka hadiah ke manehna Bu tertentu marifat ada dijawab gara ka mana wae komo paling parah mah anu disingkat Bu wah ulah Bu ulah disingkat-singkat salam dulu aya ASS as lamun urang pok kamus Bu asli bujur hati nanti Bu ngahina eta ya kan lamun dina SMS-an ASS asu anginna pun tak harus tunjuk nih bujur artinya teh Bu bujur sudah keranjun atau yang dinaon askum artinya naon bodoh si urang ditahu anginna ka urang kan gitu aya samu kan samu tina mampus cilaka banget jadi minta cilaka ke orang ya jadi permainan itu bisa benar tak apa ilmu nanti aku dan juga punya
singkat salah teh bujur. Ngaina orang mana bujur celaka aja. Urang alus urang mah. Waalaikum disana. Tapi sok dijawaban, sok tambahan. Mun kana waalaikum. Tibatan waalaikumsalam. Kenapa? Ketika Rasulullah dina kuda bu didampingi punten. Rasulullah sareng Siti Aisyah jalan, tiba-tiba datang orang kafir dina kuda, "Assalamu ya Muhammad." Gitu kan? "Assalamu ya Muhammad." Siti Aisyah kumaha? Ngambek kan bro. Jadi cilaka mana Muhammad bukan sekolah banyak. Tapi kan Rasulullah kumaha jawabanna? Alaikum. Udah. Entah pakai tambahan deui. Karena istri mau digagirnya, salah kena dihina, bener emosi begitu ya. Sami, Siti Aisyah emosi bu. Kakak Aisyah jawabannya aku mah lebih tidinya gitu kan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu kan. Anjing lebih celaka gitu kan. Tapi cukup Rasulullah alaikum. Jadi temake assalamualaikum urang sarua. Lamun dina SMS asam jawab alaikum gitulah. Ulah gitu. Cabanan jilaka kan gak orang, anu akan goreng gak orang, bodoh mana? Gitu kan bodoh, bujur, dulu celaka, gitu kan? Ya, malah hati-hati lah. Zaman kiwari mah punya lamuan kudu jeung ilmuna teh kitu bu, disalah maksudna. Salah. Sebab lamun salah ke bisa menimbulkan akhwat, ya kan? Jadi timbullah pemikiran-pemikiran anu berseberangan. Sebab berawal tina kurangnya pemahaman. Karena apa bu? Jadi kurang gitu seplit. Batur mengucapkan assalamualaikum mas katakan dobelnya S nantinya. Assalamualaikum. Double S berarti diterjemahkan ditranslitasi dari bahasa Arab ke bahasa Indonesia. Itu double S itu artinya apa? Menghadirkan huruf alif dan lam. Ya, itu lamun ku Arab assalamualaikum kan aya alif, aya lam terus sin ditasdidnya assalam itu translitasi dari Arab ke Indonesia itu menghadirkan double as karena berhuruf tasdid menandakan ada alif lam ma'rifah. Maka kita pun juga ketika akan memberikan kebaikan kepada orang lain seperti itu. Kalau dia memberikan assalamualaikum double S, orang berarti hadirkan alif lam ma'rifat juga. Berarti wa'alaikumussalam. Jadi wa'alaikumus ayat musna berarti dihidupkan. Wa'alaikumussalam. Kalau bana wa'alaikumsalam. Berarti alif lam ma'rifat itu tidak ada. Ini memang ini pembahasan dalam nahwu sharaf. Dari dalam ilmu nahwu itu ada seperti itu. Jadi maksud daripada lafaz tersebut. Berarti gini bu, Bismillahirrahmanirrahim. Artinya apa bu? Bismillahirrahmanirrahim. Asalnya huruf naon? Bismillah asalnya naon? Oh ya Bismillah. Bismillah itu asalnya, lamun diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia naon? Dengan nama Allah. Lamun orang nyian surat atas nama ibu saha nganggo bismillah atau bismi. Bismillah itu ismun kan bismillahi asluhu ismun. Jadi dengan nama itu bahasa Arabnya teh ismun. Ismun itu artinya nama. Bismi dengan nama. Kalau bismillah dengan nama Allah. Asalnya bismillahi asluhu bil ismi. Jadi kemana tuh ayat ismuna? Nah, jika kita permainan bahasa Arab. Jadi bismillahi asalnya itu adalah bi ismi. Dibaca mi bismi, kemenang dibaca bisma atau bismu. Nah, sebab nah itu faidah dari bi ini adalah untuk mengkasrahkan lafaz setelahnya. Jadi bismi kemudian dibaca bismu atau bisma. Sebab ba'ku jadi. Nah itu dalam konteks ilmu nahwu.
Nah, sama tadi pun juga assalamualaikum itu dalam konteks ilmu nahwu ada alif lam, namanya alif lam ma'rifat tertentu. Ketika memberikan salam kepada seorang, maka kita pun juga kepada orang itu akan memberikan suatu keselamatan, memberikan doa selamat. Itulah dalam ilmu nahwu. Jadi tadi kita boleh begini dalam sholat juga sama. Jadi harus benar-benar dalam pengucapan yang sifatnya rukun qauli, karena akan merubah makna ketika kita tidak betul dalam memaknai lafaz tersebut. Ini rukun qauli. Bukan dua rukun fi'li. Nah, rukun fi'li juga harus betul-betul diterapkan. Rukun fi'li harus digerakkan, diperbuat. Syarat rukun fi'li naon? Nah, Bu, rukun fi'li teh tadi rukun qauli aya 5-nya. Nah, rukun fi'li hiji naon? Berdiri. Nah, ini mesti, Bu. Dalam salat fardu berdiri harus. Tidak bisa tidak. Kalau kondisinya sehat, kondisinya bisa berdiri, maka bagi dia harus berdiri. Karena rukun fi'li. Tidak bisa dina salat sunat da malas hayang calik wae. Terbiasa. Dina rukun karena dina salat fardu. Jadi wayana berdiri, orang mampu berdiri, namun memang tidak mampu, lain cerita, ya kita duduk aja. Karena ada uzurnya naon, sakit mungkin, boleh saja kita duduk tenang, cari kaki. Namun memang kondisinya tidak mampu, ayat uzur, ayat ilat, boleh. Tapi secara kalau kita mampu berdiri harus berdiri. Dua naon, Bu? Jadi berdiri dua. Angkat tangan, rukun kan, Bu? Angkat tangan itu adalah sunnah. Jadi angkat Allahu Akbar, berdirinya itu harus termasuk rukun, angkat tangan itu sunnah. Artinya kita boleh saja tidak angkat Allahu Akbar. Gitu kan? Itu karena sunnah. Doa iftitah, Allahumma ba'id baini atau Allahu Akbar kabira. Itu rukun sunnah. Sunnah, tidak membaca pun juga tidak apa-apa. Itu wajib, dengan sunnah, dengan kenamalan, sunnah kenamalan. Ketika yang wajib itu cacat, maka ditambal dengan yang sunnah. Itu Allah membaik ini atau Allah berkabiro. Sama hanya dengan surat setelah Al-Fatihah hukumnya sunnah, tidak masuk ke dalam rukun qauli yang harus ucap tidak. Artinya tidak membaca pun juga itu tidak apa, hanya bernilai sunat. Kita harus diucapkan, tapi harusnya itu bukan wajib, tapi derajatnya ke sunnah. Ketika ditinggalkan boleh saja. Atau mah orang keriba bisa ayat tamu, aduh bersolat ya, malu orang teh dari tentu ka dieu teh cek budak mah ya tamu mah kan orang ada biarnya. Kumaha teh bersolat teh nah batal gimana kumaha? Nah, seperti itu gimana? Ambil rukun Nabi yang tadi itu yang harus kita pahami. Rukun awal kan. Misalnya mana nggak siap nak sholat, budak teh mah ya tamu. Nah, orang bilang ke sabu, belakang tamu, belakang sholat. Kalau kesangkok mesti dimukena. Nah, kan ketika seperti itu, nah ini kita perlunya ilmu itu. Udah kita sholat pakai yang fardu nahwu. Langsung mah Allahu Akbar, langsung Al-Fatihah. Angkat tangannya, udah mampu kena balik angkat tangan mah Allahu Akbar masih bisa. Yang penting kita udah berdiri, angkat tangan karena kebiasaan. Mau mengurangi lah. Angkat Allahu Akbar, langsung Al-Fatihah. Allah membain baini atau Allah berkabir dilewat. Waladhdallin langsung ruku. Boleh tak membaca surat? Oh, itu boleh langsung ruku. Berarti surat-surat di dalam setelah Al-Fatihah tidak dibaca nggak apa-apa. Karena itu termasuk sunnah. Kondisi tertentu Bu ya. Nah, langsung ruku. Nah, ruku adalah termasuk rukun fi'li. Nah, ruku baru gerakan. Bacaanana sunnah. Jadi rukun fi'li berdiri, kemudian ruku, terus tiga adalah, nah ruku harus ada iktidal. Ruku dan harus iktidal. Tiga adalah iktidal. Maaf, ruku harus ada tumanina. Ruku harus ada tumanina. Nanti iktidal juga harus ada tumanina. Nah, berdiri, ruku,
itidal. Kemudian sujud. Nah, sujud. Ini harus ada tumanina. 5. Kemudian duduk di antara dua sujud. Ini harus ada tumanina. Tumanina tenang. Tumanina itu adalah cicing sebagai jeda, gitulah. Diam sebagai jeda. Jadi ada jeda, itu namanya tumanina. Kalau tidak ada jeda, berarti tidak ada tumanina. Jadi cicingnya jeda. Jadi suasana jangan ngalaunan, Bu. Tapi kalau tidak ada jeda itu bukan tidak tumanina. Lihat tadi. Launan sudah launan, tapi tidak ada perbedaan antara satu rukun kepada rukun yang itu, nama tidak ada tumanina. Ayah pun lulus, tapi itu asal tumanina. Apa lu caranya? Contoh, Bu. Ini tidak tumanina. Ketika dia ruku asal-asalan. Ada bulu-bulu ya. Launan sudah launan. Tapi tidak tumanina, beda. Ada yang sholat cepat, Bu. Sholat cepat tapi ada tumanina. Bisa begitu. Amin. Nah, itu ada tumanina walaupun cepat. Jadi tumanina itu bukan berarti cepat dan tidak cepat, tapi ada jeda pembeda antara satu rukun dengan rukun yang lainnya, itu adalah tumanina. Jadi walaupun kita cepat, bisa saja menghadirkan tumanina. Tapi yang tidak cepat pun juga, kalau tidak tumanina, tidak sah sholatnya. Kenapa? Yang penting benar tadi itu, Bu. Ketika dia ruku, ya udah gerakannya saja. Sebab bacaannya Subhana Rabbiyal Azimi itu adalah sunnah. Berikutnya dia itu ketika ruku, ketika sujud tidak membaca tasbih. Boleh saja tidak membaca, karena tasbih termasuk sunnah. Alangkah baiknya ya tasbih dibaca. Ya 1 kali, 3 kali itu baca Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal Azimi, atau Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la, atau Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, sama tasbih. Itu boleh dibaca, boleh tidak. Alangkah baiknya harus dibacakan termasuk sunnah. Itu jadi harus kita pahami di dalam sholat, karena sholat ini adalah faktor utama dalam kehidupan kita. Yang membedakan antara umat Islam dengan non-Islam adalah sholat. Kalau dia sholat, ya berarti benar-benar Islam. Kalau tidak sholat, berarti dia kafir. Bukan di antaranya. Sebab di hadisnya itu antara mukmin dan kafir adalah sholat. Jadi tidak ada di antaranya. Jadi lamun sholat berarti Islam, tidak sholat berarti sebenarnya kafir. Sholat pembedanya gitu. Jadi tidak ada di antaranya. Antara Islam dan kafir naon di antaranya enggak ada. Jadi as-sholat farqu bainal mukmin wal kafir. Jadi yang membedakan antara kafir adalah sholat. Jadi minimal itu rukun. Jadi rukun fi'li, rukun qauli. Kemudian tadi apalagi yang termasuk rukun itu adalah duduk tasyahud. Duduk tasyahud akhir. Duduk tasyahud ini adalah termasuk rukun sholat. Duduknya. Kalau di rukun qauli bacaannya, kalau di rukun fi'li duduknya. Jadi duduk, dia ulah cengogok gitu lah ulah. Duduk. Jadi duduk tasyahud. Itu adalah rukunnya. Kemudian yang selanjutnya adalah ini ada dari awal niat dan tartib gitu. Di berapa jumlahnya? Ayat 8 kan? Jumlahnya 13 betul kan? Bisa salah? Pokoknya yang niat dan tartib itu adalah termasuk rukun daripada sholat. Ini harus dilengkapi. Kalau yang 13 ini tidak tertutupi, maka sholatnya percuma. Ini dalam kondisi biasa. Makanya boleh ibu sekalian tidak menggunakan sunat, boleh saja. Bisa baik itu sholat fardu maupun sholat sunat. Sholat sunat pun juga syaratnya ada yang harus menghadap kiblat, ada yang tidak menghadap kiblat. Jadi tidak semua sholat harus menghadap kiblat. Boleh tidak menghadap kiblat kecuali situasi tertentu. Boleh itu tidak menghadap kiblat. Karena dalam kendaraan. Mas Bu, ada dalam sholat dalam kendaraan, ada dalam sholat perjalanan, beda Bu. Kalau kita sholat dalam perjalanan,
itu harus menghadap kiblat. Perjalanan. Kalau dalam kendaraan boleh tidak menghadap kiblat. Perjalanan itu dalam tanda kutip. Ada menggunakan kendaraan, ada yang tidak menggunakan kendaraan. Kalau jalan kaki, sholat jalan kaki, itu harus ada yang menghadap kiblat. Sebagian harus ada menghadap kiblat. Perjalanan jalan kaki. Kalau perjalanannya menggunakan kendaraan, boleh tidak menghadap kiblat. Dan ini yang terus terang saya paling sering tidak menghadap kiblat ketika dalam kendaraan. Tapi kita harus sholat di situ boleh. Saya kalau sholat duha itu kebanyakan sholat duha di dalam kendaraan. Kenapa? Boleh dalam kendaraan itu tidak menghadap kiblat. Ngana, yang penting mana ada gerakan yang harus terpenuhi. Boleh bu. Kalau saya paling sering sholat duha dalam kendaraan, motor. Allahu Akbar. Yang penting kita suci. Allahu Akbar. Tidak perlu mengangkat tangan. Ketika saya motor mengangkat tangan, pasti saya digebrus. Kan motor Allahu Akbar itu pas tang. Enggak apa-apa. Allahu Akbar. Ucapan Allahu Akbar. Ya, kemudian tambah apa-apa doa iftitah. Ketika membaca surat, baca. Biasa aja bu. Enggak apa-apa. Tapi kita konek hati. Mengkol. Nah, ketika kita ruku, ada gerakan isyarat. Nah, buku. Subhanallahirrahmanirrahim. Tetap bu. Yang penting ini mata boleh kamu tapi harus nyambung ke Allah konek. Sami Allahu liman hamidah. Sujud biasa Allah. Sujud. Duduk lagi. Sujud dan begini. Silakan lihat dalam kitab Jalan Tolibin jilid 1. Itu boleh. Ibu di kendaraan, di Nadamri misal. Di Pasar Baru, sholat bu. Yang penting persyaratannya tertutup, auratnya tertutup, kemudian suci dari hadas kecil, besar, kemudian suci dari najis, tutup aurat. Menghadap kiblat itu tidak wajib ketika dalam kendaraan. So, ibu nak mana? Nah kalau di Nadamri, sholat bu, kicing gini. Allahu Akbar. Cuma yang kia bu, baca kata batu, dah terpikir ke sholat. Daripada akhirnya, udah biasa ya baca Al-Fatihah, Subhanallahirrahmanirrahim, ini ruku. Sami Allahu liman hamidah. Kita mau kata buat baik, orang kedemutan. Ini bisa sholat dalam kendaraan. Yang penting kita ayat dasar bu, ilmuna gitu bu. Kenapa? Sebab kita tidak sepi daripada zikir bu. Karena sholat termasuk bagian daripada zikir. Jadi sholat, terus saya paling sering duha itu dalam kendaraan. Kamana yang penting mah sehari bisa duha ke kamana ke Jumberung lumayan bu. Ketika saya ke Jumberung sholat duha itu dapat 4 rakaat bu. Jadi dia Cilengkrang hiji itu 2 rakaat. Di Cilengkrang hiji ke Jumberung 2 rakaat 4 rakaat. Gitu. Bisa bu. Kendaraan yang penting ibu-ibu kenapa? Tidak nahan bu. Memang kalau dulu itu mukena itu pakai hadiah bu. Aurat itu sampai ini bukan bu? Sampai ini bu, telapak tangan. Jadi ini sampai sini bu. Jadi terpakai itu nggak apa-apa. Silakan. Yang penting hati-hati. Nah kalau ini kebuka baru batal sholatnya. Berarti kudu berbancet gitu. Jadi ibu pakai baju ini boleh, tapi kalau ini batal sholatnya. Berarti kudu cicingnya kan. Nah gitu. Mipsol. Gitu. Jadi ibu silakan sholat di kendaraan. Mau di motor, di bonceng, sholat. Ibu kan penting lihat ini tertutup sampai sini. Dia pakai manset lah, sama cicing gini. Misalnya sok saja dia ke handap, tapi kan manset masih di atas di sininya. Tidak naon. Masih tertutup. Semakin kena wae itu, semakin kena wae. Karena kenapa bisa fashion yang berubah. Fashion yang berubah, pakaian yang berubah. Berubah. Jika baheula kan kuna teh bodas punya. Ayeuna mah sembarang warni bu. Dulu itu mukena itu satu blus bu. Jika gue nggak blus dia tuh bu. Yeuna pakai kancing ini bu. Nah ayeuna mah beda. Ada mesti jadi 2. Dan tukang modal ini mah geus radio tukang pakaian teh. Oh. Celana dulu itu terkenal dengan cut bray, zaman Arabik itu punya cut bray. Di luar detik ada gede cut bray. Nah, ketika tahun 80-an bukan cut bray tapi bray cut. Kan? Di luar gede karena bray cut.
Zaman ayeuna naon? Cut. Leutik ulah leutik. Sehingga di make lazim. Galepet. Hayang juga ada artis, hayang gelis, padahal juga bau amis, kecil wis. Namanya gitu kan? Kita mode mah gitu. Lagi kan galepet kan? Cucut ada gitu. Ada masuk umum kan caranya. Jika piyama itu dulu untuk tidur, Bu. Piyama pakaian untuk emas. Sekarang udah pajamas, pakaian untuk emas. Oh, kenal Bu. Pajamas senang, motifnya motif piyama. Dipakai kakota, enak Bu. Dipakai tamu, pajamas sekarang nah. Baru lama piyama itu kalau tidur. Nama kasih kita kesedia tuh kamu ada gitu. Latihan. Tadi Bu kembali. Ketika kita mau berzikir ketika dalam perjalanan, dalam melalui zikir sebagian melalui salat, udah biasa aja. Nanti tutup aurat kita. Ya dihanapkan pakai kaos kaki lah. Kita tutup, udah. Masalah aurat tidak masalah. Ibu dibonceng, naik cangkir kemana lah, terserah. Gitu. Dalam kendaraan, beda jam di rumah. Kalau dalam kendaraan, sholat biasa. Ulah tarik teuing Bu deh. Atau tersendiri, Allahu Akbar. Itu aja kan. Tadi rukunnya yang penting rukunnya. Nah ini ketika ruku dan sujud harus ada perbedaan. Ada isyarat. Ruku ada kieu. Sujud ada ke kanan. Ini bisa silakan dalam kendaraan. Jadi mau sholat ba'diyah, qobliyah, sama Bu. Yang penting kita kondisikan suci. Makanya kita belajar untuk dalam wudu. Continue dalam wudu. Ketika masuk WC, buang air kecil kita wudu dulu Bu. Jadi kemana-mana bisa bersalat, gitu kan? Aduh, kalau kondisinya suci, udah ada dalam perjalanan, belum nyampe ke rumah. Udah, kalau ada nanti kondisi suci, udah kita sholat sunat qobliyah dalam kendaraan. Mau dibonceng atau nggak bonceng sama saja. Nanti rumah langsung sholat fardu. Nah, sholat fardunya baru tidak boleh kemana saja arah kiblat, harus ke kiblat. Nah, karena syarat ketika sholatnya biasa itu harus menghadap kiblat. Beda dalam sholat kendaraan. Ini ada perbedaan. Artinya kita senantiasa bisa terus-menerus ibadah Bu. Sholat duha mau kehalangan ke waktu, yang penting kita syaratnya terpenuhi. Rukun tadi Bu 17 nomor batai bisa terpenuhi. Apa ibu bisa kendaraan nyupir sendiri enak Bu. Udah sesuatu aja. Ketika kita tabrakan atau dibeli mindalik, kita dalam keadaan suci, dalam keadaan sholat, gitu kan? Silakan senantiasa kita dalam wudu. Makanya wudu ini coba aja. Mandi, ya Pak, ke kamar mandi, buang air kecil, wudu. Jadi nanti ketika kita akan sholat dalam kendaraan enak, bisa. Yang penting tutup aja, pakai manset lah gitu. Ini nggak apa-apa ini. Hanya bagusnya kalau orang dulu memang ini ditutup. Tapi definisi aurat adalah mifsal. Jadi sampai sini yang ini jangan terbuka. Nah kalau gini berarti turun. Nah kalau gini berarti turun, ya berarti batal sholatnya. Tapi kalau ini di double manset sampai sini, ini walaupun si baju tangan panjangnya turun, ini nggak masalah. Makanya totong digenggerekeun, namun ini terbuka. Sebab ini adalah bagian daripada ikhtilaf dalam fikih. Ikhtilaf fikih itu ya perbedaan dalam hukum fikih. Ini boleh-boleh saja. Yang penting, nah kalau ini tidak ada ikhtilaf lagi harus tertutup di sini. Ini mifsal. Kemudian itu mungkin pengajian dulu bukan masalah itu jadi kemana itu ngecaprak. Intinya penguatan daripada syahadat. Intinya ada penguatan daripada syahadat yang tadi itu makna dari apa asyhadu an la ilaha illallah belum Bu ke Muhammad Rasulullah belum. Ini baru rangkaian asyhadu an la ilaha illallah syahadat tauhid. Nanti nyambung kepada syahadat Rasul wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian ada indikasinya kepada salat. Itu aja Bu. Jadi salat itu bagaimana kita dalam hidup ini senantiasa zikir. Kenapa? Sebab zikir itu akan menenteramkan hati kita. Ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ingatlah dengan zikir kepada Allah hati akan tenang. Yang kita cari apa? Ketenangan. Oh iya. Yang cari adalah ketenangan. Harta, jabatan tidak mutlak 100% itu menduduki ketenangan. Jadi harta, jabatan tidak 100% menduduki ketenangan. Banyak orang yang di atas, Presiden Brazil
Kemudian presiden lagi, yang presiden itu ternyata dia bunuh diri. Yang Brazil ya, itu bunuh diri. Kemudian yang lain itu menabrakan ke kereta api. Padahal kedudukannya tinggi. Kenapa? Dia tidak tenang. Ada artis atau karena popularitas. Popularitas juga tidak menentukan dalam ketenangan. Siapa Bu? Yang bunuh diri pakai minum obat? Michael Jackson. Kemudian siapa lagi? Madonna. Dia itu terkenal kali berdunia, tapi ternyata hasilnya inti sebelum kematian adalah dia tidak tenangnya hati. Nah, bagi orang beriman, tenangnya hati bisa dijadikan dengan zikir. Nah, makanya kita zikir ini berbagai macam, baik dengan zikir yang biasa ataupun zikir dengan sholat. Nah, karena sholat termasuk bagian daripada zikir. Nah, makanya sholat boleh di mana saja kita sholat. Dalam kendaraan, dalam kondisi biasa. Karena untuk apa? Untuk zikir. Yang penting kita bisa tenang. Kita kunjung ke hidup karena bisa tenang. Kalau kita tidak tenang berarti kurang zikir. Makanya bagaimana kita bisa zikir? Karena laisa ghina an kasratil ardi wal ghina nafsi. Hakikat daripada kekayaan adalah kaya jiwa, bukan dengan kayanya harta benda. Banyak harta benda tapi terkadang kelontang jiwanya tidak tenang itu juga belum bisa. Bagaimana hidup ini kita kondisi sekarang ini adalah pandemi ini. Secara material kita mungkin banyak yang kekurangan, tapi bagaimana kita bisa menghadirkan hati tenang? Kalau hati tenang ya tidak ada masalah udah. Mudah-mudahan Allah senantiasa memudahkan segala urusan kita semuanya. Allah meluaskan harta kita semuanya. Mudah-mudahan kita yang sakinah mawaddah warahmah. Ibu ada Allah kita yang bisa sampaikan menurut sati Allah ya agama oleh partner kedua berfasi kuring. Mudah-mudahan aku mendapatkan sa agama. Allahumma fiqil akhir Bukhari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.